Hello, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ September 13 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi faˆ nyi awˬ pon, leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 9 maˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 9. Nawˬ hui haꞈ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ loˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ-oꞈ. Awˬ moˍ taˇ te hpaˆ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 5 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ tehꞈ meh ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ ca ve taˇ heꞈ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, maˇ uiˍ maˇ heh la sheˍ ve, nyi ma tu jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ tzuhˇ e tuˬ, jehˇ e tuˬ, hpaˆ daꞈ e tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tcuh yaˇ hui leh awˬ laꞈ g'awˇ 120 g'aˇ teˇ geh nyi ma k'aw daꞈ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la leh, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yonˍ ve chaw, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la htaˇ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ g'a hteꞈ taˍ te a laˇ ve yoˬ. Kanˉ taˍ te ve k'o, chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, Peˍtruˆ, Yoˇhanˬ hui bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve chaw g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve, Peˍtruˆ bon teˇ pawˆ maˍ k'o, chaw 3000 g'aˇ nyi ma pa la ve, chaw 5000 g'aˇ nyi ma pa la ve chi ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui tcuh yaˇ liꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ nyi yonˍ ve chaw awˬ moˍ lonˉ bon hkawˇ na ve, bon lawˬ ve, jawˇmawˇ pawehˇ caˇ ve, chi hk'e te hpoˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ ca te tawˆ la le k'o, mawˇ jeˬ kaꞈ teˇ geh pehˬ yehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 32 leh 35 awˬ hk'aw lo, yonˍ ve chaw awˬ moˍ lonˉ oˇ ve lehˬ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ a shu yawˇ ve tehꞈ maˇ k'oˆ leh, hk'a cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ geh yehˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ hui lehˬ, uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teꞈ tu la ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo loˍ ve cuˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ leh yehˬ hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ, yawˇ hui ve miˬguiˬ leh yehˬ htaꞈ hawˇ leh g'a ve hpu htaꞈ yuˬ leh tcuh yaˇ hui ve hkui paˇ lo taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ loˍ ve hk'e yawˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Kuˇpaˍroˆ conˇ lo paw la ve Leˍviˆ chaw, Yoˇsehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ hui yawˇ htaꞈ awˬ meh awˬ suhˉ Baˍnaˍbaˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Baˍnaˍbaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, awˬ g'aˇ piˇ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ cawˬ taˍ ve miˬguiˬ teˇ peˆ htaꞈ hawˇ leh g'a ve hpu htaꞈ tcuh yaˇ hui ve hkui paˇ lo laˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a leh teˇ nyi le, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yaw ve, maˍ ve, sheˆ ve htaꞈ hpoˆ na chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ ca shawˍ nyi k'o, kanˉ te caˇ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve hehˉ. K'o, yawˇ hui hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ, teˇ hawehˍ teˇ dawˇ tiˉ hpehꞈ la ve, caˇ caˉ k'o zuhˬ la ve, nehˇ nehˇ k'o fe la ve k'oˆ ve hk'e le, yawˇ hui awˬ moˍ tcuhꞈ chi chaw chaw g'a teˇ g'aˇ maˇ la ve, chi k'o chaw g'aˇ hteꞈ maˇ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ la ve. Chi pa taw, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi yawˇ hui mawˇ jeˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh teˇ geh pehˬ yehˇ ve, miˬguiˬ yehˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ hawˇ leh teˇ geh tcuh yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˍ leh teˇ geh pehˬ yehˇ ve pa taw, chaw chi ma ma ve awˬ chaw, ngaˬ loˍ aˬ, yawˇ loˍ aˬ, yawˇ coˆ aˬ, ngaˬ coˆ aˬ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ yehˬ k'a yaˇ hk'e le tiˉ te leh teˇ geh chi hk'e te hpehꞈ k'ai chehˇ leh chi hk'e te uiˍ la chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e le hpehꞈ chehˇ a ve, teˇ ceuˬ g'a k'o, pehˇ hpoˆ teˇ hpoˆ tiˉ hpoˆ chehˇ leh pehˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ hawˍ daꞈ leh teˇ diˬ tiˉ te chehˇ ve haꞈ. Awˬ kaˍ awˬ nu pehˇ shehˍ ma teˇ hkeh ca loꞈ e leh pehˇ ma naw law naˇ laˇ te leh hpaˆ daꞈ e ve hk'e le, maˇ heˆ k'o aˉ taˍ te juˆ piˇ leh pehˇ ma teˇ hpaˍ hpaˆ e ve hk'e le, hpehꞈ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ cawˬ taˍ ve oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 1-11 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ meh ve awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui kaꞈ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo loꞈ e a ve yoˬ. Awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ. Shu miˬguiˬ hawˇ a ve yawˇ hui teˇ geh yehˇ a ve yoˬ. K'o, Baˍnaˍbaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ hawehˇ laˇ ve miˬguiˬ hpfuhˇ chi tcuh yaˇ hui paˇ lo teh leh oˇ kaˬ lo yawˇ hui kaꞈ teˇ geh pehˬ yehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui nehˬ nyiˇ g'aˇ ve awˬ taˍ gaˬ leh yawˇ hui ve miˬguiˬ hawˇ leh g'a ve hpu chi tcuh yaˇ paˇ lo k'awꞈ yuˬ laˬ htaˇ, nyiˇ g'aˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ le. Teˇ hkuˇ yuˬ teh a. Chaw hk'a peu-eˬ mawˇ jeˬ hawˇ k'o teˇ geh teh leh pehˬ yehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ nehˬ ve nyi ma hk'aw hpehꞈ la ve, teˇ hkuˇ yuˬ teh a k'oˆ ve chi nyiˇ g'aˇ g'aˇ sha hpawˇ cawˬ ve, teˇ hkuˇ ceh yuˬ k'ai leh tcuh yaˇ paˇ ca taiˍ ve, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ yoˬ laˇ k'oˆ kaꞈ yoˬ k'oˆ ve, teˇ hkuˇ ceh yuˬ laˬ ve teˇ hkuˇ ngaˬ hui nehˬ awˬ hpawˇ miˇ ma hk'awꞈ nawˉ yehˇ tuˬ awˬ pon teh a ve k'oˆ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu a shu kaꞈ hk'a peu-eˬ tiˉ yuˬ laˬ ve pa taw, yawˇ kaꞈ yuˬ laˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh Aˍnaˍniˆ chi g'a k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ chi hk'e te heˍ tuˬ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw ca dawˇ tawˆ la le. Peˍtruˆ Aˍnaˍniˆ htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ kawˆ jaˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ teˇ geh tiˉ hpoˆ teh a ve, yawˇ awˬ to kaꞈ mawˬ a ve. Teˇ hkuˇ yawˇ teˇ hkuˇ ceh yuˬ laˬ ve a yoˬ k'oˆ ve pa taw, htoˇ G'uiˬsha te yaꞈ awˬ lawn tehꞈ shiˍ htaˇ kawˆ jaˇ leh, suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ca taˆ tuˬ e ve nyiˇ shehˆ naˍ riˍ hk'awꞈ nawˉ awˬ miˇ ma k'awꞈ loꞈ la, awˬ hpawˇ maˇ k'awꞈ la mawˬ leh k'awꞈ na nyi ve, Saˍpiˉraꞈ-oˬ, nawˬ nehˬ miˬguiˬ hawˇ g'a ve chi chi ma tiˉ yoˬ laˇ k'oˆ ve, Saˍpiˉ awˬ miˇ ma kaꞈ yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hpawˇ ca taˆ tuˬ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ la sheˍ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ k'awꞈ pfuhˇ suh ve yoˬ, paˍ suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Tcuh yaˇ liꞈ 5 te leh hk'awꞈ nawˉ lo gaˬ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ teˇ geh pehˬ yehˇ leh, hawˇ g'a ve miˬguiˬ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ teˇ geh tcuh yaˇ paˇ lo taˍ leh hk'a shuˍ ehˍ yehˇ ve k'oˆ ve chi Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ maˇ mawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Aˍnaˍniˆ leh Saˍpiˉraꞈ chi cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ chehˇ ve, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ yawˇ nehˬ teˇ yehˬ k'a chi hpaˆ tuˬ ca te taˍ ve yoˬ. Yawˇ nehˬ ve nyi ma hk'aw maˇ hpu maˇ kehˬ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve nyi ma teˇ maˬ pa taw, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hpaˇ hpaˆ ngaˇ ngaˇ k'ai tuˬ mehˆ k'o, nawˬ law naˇ laˇ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ ca hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ yehˬ pa taw, ngaˬ teˇ g'aˇ pa taw, ponˬ laˬ htaˇ kanˉ hpehꞈ chehˇ ve, daꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ moˍ chi ve kanˉ hk'a luˬ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 9 maˬ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui haꞈ ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma k'aw daꞈ leh haꞈ daꞈ chehˇ ve awˬ moˍ awˬ cuˇ chi awˬ hk'aw lo Aˍnaˍniˆ leh Saˍpiˉraꞈ chi awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve maˇ heˆ, teˇ hkuˇ tehꞈ ve hk'a peu-eˬ maˇ haꞈ, teˇ hkuˇ tehꞈ tuˬ nyi ma yawˇ nehˬ awˬ hk'aw lo ca cawˬ la ve k'oˆ chi, haꞈ ve maˇ biˇ a ve g'a mawˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ loˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ, hk'a biˇ haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ loˍ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ-oꞈ. Maˇ te cawˇ ve htaꞈ maˇ te tuˬ, maˇ te na ve htaꞈ maˇ te tuˬ, maˇ k'oˆ cawˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ tuˬ, maˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw maˇ k'ai tuˬ, loˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Te cawˇ ve leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, shu maˇ te kaꞈ ngaˬ te-a tehꞈ k'oˆ leh, daꞈ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo nyi ma maˇ k'aw daꞈ ve, chi teˇ hkui hk'e le teˇ hkuˇ-e ceh haꞈ ve Aˍnaˍniˆ leh Saˍpiˉraꞈ hk'e le ve nyi ma teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yawˇ nehˬ nyi ma cawˬ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ ca heuˆ-e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ nehˬ kaꞈ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ maˬ maˇ heˆ k'o awˬ sheh teˇ maˬ, awˬ k'aˉ teˇ k'aˉ hpehꞈ ve pa taw, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ chi awˬ hk'aw lo yawˇ nehˬ kaꞈ loꞈ-e taˍ ve pa taw, yawˇ nehˬ maˇ hteˇ laˇ htaˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ca g'aw heuˆ k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui nyi ma maˇ k'aw k'awehꞈ te leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ heuˆ-e piˇ lawˬ ve teˇ meh, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ heuˆ-e piˇ lawˬ ve yoˬ. Aˍnaˍniˆ leh Saˍpiˉraꞈ nyiˇ g'aˇ ve taˇ heˆ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ te yaꞈ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ te yaꞈ ve hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ leh henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn tiˉ bvuhꞈ laˇ ve maˇ heˆ awˬ. Maˇ daꞈ leh henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a biˇ bvuhꞈ taˍ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve hk'a biˇ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve chaw cawˬ ve, maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, caˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Venˇ k'awꞈ shiˍ kaꞈ paˇ laˬ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o faˆ hk'ehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ paˇ laˬ ve hk'e le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o caˬ shiˍ maˇ heˆ k'o, caˬ shiˍ maˇ heˆ k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o shehˇ shiˍ teˇ hpaˍ paˇ laˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e, maˇ daꞈ ve kaꞈ ca cawˬ puiˉ ve pa taw, maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ ve awˬ yawˇ sheˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˬ yeˬ kaꞈ venˇ k'awꞈ yeˬ kaꞈ teˇ geh yeˬ la ve ceˇ. K'o venˇ k'awꞈ yeˬ maˇ shiˍ shehˍ, caˬ yeˬ geh venˇ k'awꞈ yeˬ yeˬ la ve chi awˬ htoꞈ ma pa taw le, g'awˬ baˬ g'euꞈ baˬ k'oˆ htaˇ taˇ te hk'e te tehꞈ, awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ sheˍ k'oˆ ve. Caˬ cehˬ leh venˇ k'awꞈ cehˬ hk'a shuˍ uiˍ la ve k'o sheˉ k'oˆ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na awˬ shiˍ nawꞈ la htaˇ gaˬ k'o caˬ shiˍ leh venˇ k'awꞈ shiˍ awˬ peuˇ daꞈ laˇ ve, peuˇ daꞈ laˇ k'o, venˇ k'awꞈ shiˍ htaꞈ g'euꞈ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ, caˬ shiˍ htaꞈ g'euꞈ leh caˬ ciˇ yehˬ hk'aw shaw hpeuˆ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na haꞈ leh nyi ma k'aw ve chaw cawˬ ve hk'e le, venˇ k'awꞈ hk'e le ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ g'euꞈ baˬ leh g'a tuˉ baˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ awˬ to chi ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ htaˇ, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ hk'e le ve maˇ heˆ k'o venˇ k'awꞈ cehˬ hk'e le ve ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ hoꞈ ha nyi tiˉ k'o maˇ peu daꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ te tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ gaˬ k'o, peu daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ te cawˇ ve kanˉ shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ maˬ lehˬ awˬ lawˉ peu teˇ maˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw awˬ lawˉ peu teˇ maˬ chaw nawˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ nawˬ hk'a biˇ maˇ te k'o, venˇbaˆ hpehꞈ ve. Nawˬ te cawˇ ve, nawˬ chehˇ kuiˬ htaꞈ nawˬ te cawˇ ve kanˉ nawˬ maˇ te k'o, nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve. Haˉ peuꞈ liˇ kiˉ shiˍ kawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, liˇ kiˉ shiˍ nawˬ teˇ shiˍ nawˬ kawˍ cawˇ ve chehˇ kuiˬ aꞈ, nawˬ chehˇ kuiˬ aꞈ nawˬ hk'a biˇ maˇ chehˇ leh, nawˬ chaw hk'ehꞈ tawˆ e a ve laˇ, teˇ taw nehˇ hpehꞈ ve laˇ hpehꞈ k'o, oˇ kaˬ lo loˍ kuiˬ teˇ hpaˍ ca cawˬ la ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ to teˇ to hk'aw lo ve awˬ hk'eun hk'e le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve. Chi pa taw laꞈ sheh k'o laꞈ sheh ve kanˉ cawˬ ve, naˍ hk'awˇ k'o naˍ hk'awˇ ve kanˉ, naˍ paw k'o naˍ paw ve kanˉ, hkui sheh k'o hkui sheh ve kanˉ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui laꞈ sheh lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ te kaꞈ laꞈ sheh yawˇ kanˉ maˇ te laˇ k'o, awˬ to teˇ to lehˬ loˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ la ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'o, ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ chi awˬ k'awˇ le hpehꞈ leh loˍ kuiˬ hpehꞈ leh oˇ kaˬ lo taˍ pawˍ tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw le ngaˬ hui mawˇ yehˇ hk'eun teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o hpu shi teˇ hpaˍ teˇ geh pehˬ yehˇ leh, te laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ chi awˬ yawˇ hui hpu teˇ hpaˍ htaꞈ ca yuˬ teh aˉ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ g'a-o ve ca hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'a biˇ piˇ cawˇ kaꞈ maˇ piˇ ve pa taw, oˇ kaˬ lo loˍ ve ca cawˬ la. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha a shu teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ leuˉ piˇ a ve maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ-ehˍ hk'a hawehˬ hk'a caˆ-ehˍ tehˆ te a ve hk'e le hpehꞈ a ve pa taw, nawˬ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ maˇ biˇ a laˇ k'o lehˬ, loˍ kuiˬ ca cawˬ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ. Laꞈ shawnˍ teˇ maˬ ceh tiˉ nyi ma uiˍ chehˇ leh maˇ hpehꞈ. Laꞈ shawnˍ teˇ maˬ le le lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon g'a yehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo Awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ piˇ a ve k'awˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˇ k'oˆ, yonˍ puiˉ ve maˇ k'oˆ, anˇ tuˬ te puiˉ ve maˇ k'oˆ, bon maˍ puiˉ ve, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh puiˉ ve, chaw naˬ gu na-e puiˉ ve, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh a tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ puiˉ ve, daꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ha htaꞈ fuiˍ puiˉ pehˬ puiˉ ve, chi hk'e laꞈ shawnˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, bon maˍ puiˉ ve laꞈ shawnˍ g'a ve chaw teˇ g'aˇ, a ngaˬ bon maˇ maˍ, ngaˬ G'uiˬsha ve awˬ tawˇ hkawˇ maˇ yaw, yawˇ taꞈ iˉ chehˇ a laˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ kanˉ hk'a biˇ te biˇ a ve kaꞈ, yawˇ teˇ g'aˇ maˇ biˇ a laˇ ve pa taw, maˇ biˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ to teˇ to hk'aw ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e, g'a ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ hk'a biˇ te g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te biˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ chi awˬ lawn peu teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve taˍ laˬ taˍ htaꞈ nawˬ maˇ yehˇ k'o kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ shiˍ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ maˬ le le lehˬ, awˬ leuˉ maˇ cawˬ ve hk'e le, maˇ yehˇ kaꞈ hpehꞈ aw k'oˆ ve awˬ hk'eun maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui teˇ to ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, loˍ cawˇ ve pa taw cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ aw k'oˆ ve maˇ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ ku hk'aw haˉ pui cawˬ pa taw awˬ ku yuˬ baˬ ve yoˬ. Awˬ kuiˉ yuˬ baˬ kaꞈ a shaꞈ teꞈ g'a-oˬ law k'oˆ ve naˉ, awˬ laˇ shiˍ yuˬ baˬ kaꞈ a shaꞈ teꞈ g'a-oˬ law, awˬ laˇ shiˍ teˇ shiˍ teˇ cawˬ kaꞈ a shaꞈ teꞈ g'a-oˬ law k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teꞈ tuˉ teꞈ g'a kaꞈ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw leh awˬ kaˍ awˬ nu awˬ hk'eun biˇ-a ve hk'e le, hk'a biˇ biˇ kanˉ te maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve taˍlaˍtaˍ laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le k'o, yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, hk'a biˇ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, nawˬ awˬ ta shu te maˇ g'a, shu awˬ ta kaꞈ nawˬ te maˇ g'a. Laꞈ sheh ve awˬ ta hkui sheh te maˇ g'a, hkui sheh ve awˬ ta laꞈ sheh te maˇ g'a. Naˍ hk'awˇ ve awˬ ta ha tehˍ te maˇ g'a, ha tehˍ ve awˬ ta naˍ hk'awˇ te maˇ g'a. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ fuiˍ leh jawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Pehˬ g'a tuˬ loˍ ve, tcuh yaˇ chehˇ kuiˬ tcuh yaˇ chehˇ, saˍ laꞈ chehˇ kuiˬ laꞈ chehˇ, ka ma ka chehˇ kuiˬ bon k'aˇ chehˇ kuiˬ bon k'aˇ chehˇ, awˬ moˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ moˍ yaˇ chehˇ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ chehˇ k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a biˇ hk'a caˆ hk'a hawehˬ k'ai ve, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ maˇ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Loˍ kuiˬ cawˬ la tuˬ yoˬ. Tawˇ pa haˉ htaꞈ k'oˆ k'o, bawˇ shiˍ hteˆ kuiˬ lo k'oˆ lo, g'oˇ shaw paˍ cawˬ ve, g'oˇ shaw paˍ g'uˇ suhˍ lo behˆ shaw paˍ k'oˆ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ shaw paˍ cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ kaˍ lehˉ awˬ brena htaꞈ k'oˆ, awˬ kaˍ lehˉ awˬ leˬ guiˇ tcuh paˍ cawˬ ve, oˇ vuhˇ suhˍ hteˆ kuiˬ tcuh paˍ cawˬ ve, chi hk'e nyiˇ shehˆ taw cawˬ ve awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ nawˉ chehˇ paˍ laꞈ sha laꞈ mehˍ cawˬ ve, laꞈ sha paˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'a lehꞈ maˇ te laˇ k'o, oˇ kaˬ lo pawˍ tawˆ la ve yoˬ. Bawˇ shiˍ chi awˬ kaˍ lehˉ teˇ g'aˇ hk'a lehꞈ maˇ te laˇ, awˬ kaˍ lehˉ teˇ g'aˇ geh pawˍ tawˆ la ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ chaw hk'a lehꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ g'aˇ ve ceh k'o, bawˇ shiˍ chaw ngaˬ hui ve g'oˇ awˬ hk'aw ca loꞈ la tuˬ maˇ sha. Bawˇ shiˍ hteˆ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi ve a shiˍ ve chi pa taw, chaw teˇ hpaˍ chaw kaˬ lo maˇ g'a laˇ k'o, chaw chehˇ kuiˬ pa, chaw paˉ maˇ g'a, chaw paˉ pa g'a ga daꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ taw, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te g'aˇ ve, ngaˬ hui maˇ shaw g'aˇ ve, ngaˬ hui hk'a lehꞈ maˇ yehˇ ve teˇ hpaˍ ca hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ heuˆ kuiˬ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ ca heuˆ la kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ htaꞈ kaꞈ hk'a lehꞈ yehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve taˍlaˍtaˍ te puiˉ te hpehꞈ shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ-a ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ G'uiˬsha Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, chehˇ kuiˬ maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a caˆ-e G'uiˬsha te ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shu yawˇ g'a taˍ ve taˍlaˍtaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Tawˇ pa haˉ te k'o, bon yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ cawˬ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ cawˬ ve yoˬ. Ka ma ka cawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ haꞈ shaˉ paˍ shiˆ paˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ haꞈ shaˉ paˍ bon yehˬ shiˆ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ ve kanˉ a yeˇ maˇ uiˍ, shu hk'e le a yeˇ maˇ uiˍ k'oˆ leh, yawˇ kanˉ yawˇ maˇ te laˇ k'o, htoꞈ ma k'ai tuˬ le, bon yehˬ hk'aw peuˬ li taˆ li jeꞈ duiˬ-e k'ai tuˬ yoˬ naˉ. K'o k'o, yawˇ ve kanˉ yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, yawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ te laˇ kaꞈ shiˍ ve, yaꞈ nyi meh jeꞈ puiˉ yaˇ-oˬ, yaꞈ nyi meh awˬ peuˬ taˆ deˇ deˇ yaˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ to teˇ to hk'aw lo awˬ sheh teˇ maˬ kanˉ maˇ te laˇ k'o, laꞈ sheh daꞈ naw teˇ maˬ kanˉ maˇ te laˇ k'o, teˇ to jawˬ ve hk'e le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui kanˉ hk'a te paˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ g'aˇ maˇ te laˇ k'o hk'a peu-eˬ jawˬ-e ve. Yaꞈ taw a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te te htaˇ hehꞈ, awˬ bon cawˬ ve maˇ te k'o kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ geh lo hteˇ ve cawˇ ve maˇ cawˬ laˇ k'o kaꞈ, venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ loˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ haiˬ ve htaꞈ maˇ chaꞈ leh, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ te-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ leh haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ geh ca hkawꞈ maˇ g'a ve pa taw, oˇ kaˬ lo venˇbaˆ hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ laˇ k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, local church tehꞈ k'oˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve hk'aˆ teˇ hk'aˆ maˇ heˆ k'o awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ ngaˬ hui cawˬ ve, ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ taˍ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ g'aweh heuˆ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ awˬ hpoˆ awˬ diˬ te chehˇ-a ve htaꞈ yawˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ ve ca te yaꞈ-a ve pa taw, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ mawˇ jeˬ teˇ geh pehˬ yehˇ ve yoˬ. Loˍ ve coˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a mawˬ-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh daꞈ chehˇ-a ve htaꞈ te luˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ laˇ. Hawˍ daꞈ chehˇ ve htaꞈ te hpaˆ chehˇ ve chaw hpehꞈ laˇ. Teˇ geh uiˍ la mvuh la chehˇ ve htaꞈ g'awˬ ce chehˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Chi ve ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh awˬ moˍ te hpaˆ ve chaw, ngaˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, a yeˇ uiˍ ve chi pa taw, nawˬ ngaˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. A shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ chehˇ ve, Maˇ heˆ k'o a shu yawˇ g'a ve Awˬ ha hpu laꞈ shawˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ chehˇ ve, a shu yawˇ ve taˍ laˬ taˍ g'a ve aꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, shu te ve aꞈ maˇ nyi, shu maˇ te kaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma yeˬ ve hk'aw lo coˇ caˇ leh te chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le. Nawˬ teˇ g'aˇ leh te yaꞈ k'o, nawˬ yaꞈ ve ceh mehˆ. Nawˬ ceh tiˉ g'a hkanˍ mehˆ, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ kaꞈ g'aweh heuˆ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, tcuhˉ daꞈ caˉ daꞈ taˍ ve, nawꞈ daꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ pa taw taˇ cheˆ tawˆ-e piˇ, nawˬ teˇ g'aˇ pa taw taˇ pawˍ-e piˇ, nawˬ teˇ g'aˇ pa taw taˇ hpaˆ-e piˇ, nawˬ teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw awˬ moˍ suhˍ chi taˇ loˍ k'ai piˇ. A shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ huˉ leh, huˉ yeˬ leh haꞈ shaˉ g'a leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e ve te g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma lawˬ le. Nawˬ hui haꞈ ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na, haꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na nyi ma k'aw ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ loˍ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shu te kaꞈ maˇ te kaꞈ nawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ te chehˇ ve yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve ha k'aˉ laˇ ve leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve awˬ pon, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve hk'e le, awˬ to teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'eun teˇ maˬ le le lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ yawˇ, a shu yawˇ ve yawˇ kanˉ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te leh uiˍ la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ hui nyiˇ g'aˇ lehˬ, sheˉ lai ve nyi ma pa taw yawˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ tehꞈ dawˇ leh yuˬ faˉ taˍ ve htaꞈ te leh, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ luˬ k'ai mehˉ k'ai paˆ k'ai taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ maˇ chehˇ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ maˇ te, baoˍ ve, ca tzuh taˍ ve, ca jo taˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ la k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ heuˆ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ ve law. Leuˉ leh ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve htaꞈ luˬ k'ai tuˬ, yawˇ k'ai tuˬ, hpaˆ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ g'a te tuˬ, a shu yawˇ awˬ to neˇ haiˬ yehˇ tuˬ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na nyi ma k'aw ve teˇ ceuˬ piˇ laˇ-oˆ. Maˇ daꞈ leh haiˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ loꞈ la htaˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ chaꞈ leh g'awˆ baˬ ve chaw, maˇ yehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te puiˉ ve teˇ ceuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ geh kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi daꞈ puiˉ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi daꞈ ve lehˬ, henˇ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh yehˇ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi daꞈ ve lehˬ, kanˉ maˇ te leh baw kuiˬ, jo kuiˬ, beh kuiˬ, faˉ kuiˬ, haiˬ ve htaꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ nyi daꞈ leh, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ pfuhˇ g'aˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui kanˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ NGO awˬ moˍ hk'aw te ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a cuˇ yaꞈ kanˉ te ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ taˇ kaˬ te ve, teˇ hpaˍ hpaˍ caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ hu ve, teˇ hpaˍ hpaˍ caꞈ yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve, teˇ hpaˍ hpaˍ bon kanˉ te ve, teˇ hpaˍ hpaˍ chaw naˬ htaꞈ gu na-e piˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ ceˇ caˬ hu caˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ te caˇ ve, laꞈ shaˉ maˇ te caˇ ve, kanˉ te caˇ ve htaꞈ tanˬ leh, a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma yeˬ tuˬ, ka tiꞈ yeˬ tuˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon kaꞈ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ hk'aw piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ pa taw, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ g'a gaˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo yaꞈ nyi teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ te peuˬ g'a leh, awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ lawˬ maˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh cawˬ k'o ha k'aˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Covid naˬ beuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Naˆ tsuhˇ yehˬ lo zuhꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ la piˇ-oˬ mehˍ.